Magsukul, Tuan Mahmud, Tuan Guru. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. واجعلنا اللهم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, ha barakat sin tuyu' niyu, lugtu' niyu, labi-labi ha barakat sin tuyu', lugtu', pagkainawun sin kaguruhan, ha pagnakuraan sin guru taniyu kalasahan di ha Luhan, ari nagdangkul didtu ha Sheikh Abul Hasan. Amu in nagtuyu', nag-sponsor, nagkainawun, nagpaawn sin parkala' sin pagnasihat ha lawm sin bulan Ramadan. Alhamdulillah, bang mayan piyagbarakatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in manga tiyap-tiyap kalima kiyatubbal sin manga kaguruhan. Nahinang sabab in kaguruhan dakula' di ha lungan niyu. In nakaliyu in kaibanan guru mari pa lungan niyu, nakapasampay sin amanat misan da kuman hangpu' kalima. Dayn ha pamandu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyagbarakat sin Allah Ta'ala, bang mayan kitaniyu katan magkamba-kamba, magduyag-duyag sin karayawan iban pahala' didtu ha lawm surga' sin Allah Ta'ala bang maabut na in adlaw kiyamat. Alhamdulillah, manga jamaa. Kimmat bang ha itungan sin manga sila biyaksa pantuk magtakwim magitung. In taud sin pagpuasa bihaun timagna' sin adlaw Ahad. Ha adlaw ini kimmat 19. Amu na katu', Sheikh, 19 na. Alhamdulillah, bang pausun ta in pag-itung pa unahan, pila adlaw da kuman, pila dum da kuman, bang magdul in Allah Subhanahu wa Ta'ala, hipagbak ta, hukuman ta, in sahalga'-halga' adlaw duhulan sin bulan Ramadan, amuna in Eid al-Fitri, adlaw hari raya. Sa' in yadtu bang ha itungan sin manga tau, malisu' magbak iban bulan Ramadan. In tau bukun makuyag ha bulan sin Allah Ta'ala, tiyatagaran niya bang puunu maubus in itungan sin 30 adlaw ampa siya makahali-hali dayn ha pagpuasa. In manga tau mahugaw ha parkala' piyagrida katu' sin Allah Ta'ala. Amuna in manga tau mahugaw makusug surga' ha adlaw kiyamat. In bulan Ramadan, piyagrida katu' sin Allah Ta'ala. In Laylatul Qadar, ha lawm sin bulan Ramadan, damikkiyan piyagrida katu' sin Allah Ta'ala. Wala' kiyarihil ha hisiyu-siyu manusiya' ummat jaman nakauna. Ibu tahun in dunya dayn jaman sin Adam. Ibuhan Nabi. Ibuhan Nabi iban Rasul. Limabay dayn ha banwa dunya, nagpandu' sin kalima la ilaha illallah. Katan sila kalasahan sin Allah Ta'ala. Sumagawa' wayruun hambuuk dayn kanila kitukbanan sin pagtawagun Laylatul Qadar. Amura in kitukbanan kitaniyu ummat Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Piyagrida katu' sin Allah Ta'ala. Damikkiyan piyagrida katu' sin Allah Ta'ala in aturan sin pagpuasa. Mayta' laung niya tuwan, in ummat nakauna, wayruun aturan sin In jawab, awn aturan sin pagpuasa. Sumagawa' awn aturan piyagdihil katu' sin Allahu Ta'ala, bidda' dayn ha aturan sin kaummat-ummatan jaman nakauna. Dunguhan niyu laung in parman sin Allah ha Al-Qur'an. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Unu in hati niya? Hawpu'-hawpu'. O kamu manga hamba bariman, piyardu kaniyu in pagpuasa. Biya' kapardu ha kaummat-ummatan jaman nakauna pa dayn kaniyu. Ha supaya dagpakan kamu sin pagmabuga' bunnal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In maana niya, in kapardu sin pagpuasa bukun sadja katu' ummat Muhammad. Bukun sadja kita in nakakinam sin pagtawagun, "O kamu manusiya', pagpuasa kamu." Adapun in pamandu' sin Allahu Ta'ala ha manga manusiya', ibuhan manusiya' jaman pa panagnaan sin dunya. In sasuku' manusiya' miyagad nagparachaya hambuuk nabi, miyagad kan Nabi Abraham, Ibrahim, miyagad kan Nabi Ishaq, miyagad kan Nabi Yunus, miyagad kan Nabi Nuh, in katan sila tuud nakakinam sin pagpuasa. Sumagawa', in pagbiddaan taniyu iban sila, amu in aturan biyutang sin Allahu Ta'ala. In pagdaak, sibu' kita iban ummat nakauna. Sibu'. In pagsama sibu' kita iban sila, ha diyaak kita sin Allah, diyaak sila sin Allah. Sa' in pagtingkahan, pagbiddaan sin kita iban sila, awn aturan dihil katu' wala' dihil kanila. In ummat jaman nakauna, apabila sila magpuasa, in pagbubuka nila waktu magrib. Waktu magrib. Apabila sila makabuka sin magrib, kumaun minum, ubus nila mamuka, subay nila talusun in pagpuasa nila. Pagpuas naman mamuka. Talusun in pagpuasa, dum, patumaan dum, pa fajar sadiq, pa subuh, latun pa adlaw, pa mataas suga, pa maapun, sambil sumadlup in suga ha adlaw hambuuk, ampa sila magbuka. Binsana' magpuasa. Amura in buka nila waktu mahapun. Ubus mamuka sin waktu mahapun, tumalus in pagpuasa. Sambil pa dum pa usug. Hukuman hisiyu ini? Hukuman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mayta' tuwan bihaun apabila kita magpuasa, pagbuka ta sin magrib, makajari kita magkaun sambil dum. Mayta' tuwan bihaun makajari sambil makasuuk kita pa ahli ta, pa asawa ta. Halal katu', mayta' yadtu? Amu sa ini in pakiyanun sin sara'. Awn dihil katu' sin Tuhan Rabbul Alamin, wala' dihil ha ummat jaman nakauna. In tanda' niya, kiyabayta' ha lawm kitab hi Sheikh Shaltut, bakas mufti sin Cairo jaman nakauna. Ha kitab niya pagtawagun الإسلام عقيدة وشريعة. In agama akida iban sara'. In sara' bukun akida, in akida bukun sara'. In sara' bukun akida, in akida bukun sara'. Duwa ini. In akida parbangkutan, parbukuhan sin pamarachaya ta pa Tuhan. In sara' aturan sin pagtunay sin baran ta. Diyaatan, piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In sara' miyamutang makakahinang sin baran. In akida miyamutang makakahinang sin pangannal, sin pikilan, iban pangatayan. Dugaing in alam nila. Dugaing. In akida, sama sibu' in katan ummat. Sibu' kita iban sin akida sin ummat nakauna. In ummat nakauna nagparachaya na isab adlaw kiyamat biya' sin pagparachaya ta. In ummat bariman nakauna jaman sin ibu kanabi-nabihan nakauna, nagkahagad awn malaikat biya' sin pagkahagad ta. Nagkahagad sila awn manga kitab piyaturun sin Allah Ta'ala biya' da isab sin pagkahagad ta. Damikkiyan nagkahagad sila awn adlaw kiyamat pagtumbas, biya' da isab sin pagkahagad ta. Kaummat-ummatan jaman nakauna. Akida. Labi awla in katan kanabihan, miyamanaw sila hambuuk dān sin pamarachaya. Hambuuk da in akida sin katan anbiya iban mursalun. Sabab in akida pagtawagun sin manga ulama, sin manga fuqaha, bang ha usul pagtawagun siya khabariyan. Khabariyan. In maana bang unu in kiyabayta' jaman nakauna di' manjari mapinda ha ut pag-abut pa duhul dumaing. Hangkan na in pagtawagun Qur'an, in pagtawagun hadith, khabar, lilayun siya supaya kaingatan in bunnal khabar siya, iban sin bukun bunnal. Khabar mabuggat ka siya, atawa khabar mabuntul, bingkuk ka siya, kabig ka siya, balik ka siya, buktuk ka siya. In akida, in pangahagad, tumtuman in yan khabariyan. Sugpat na dayn duun dayn ha maana sin khabariyan, in pagtawagun pagtaymanghud. In pagtaymanghud, pagkasi-lasa sin tau marayaw, amura isab in aturan biyutang ha katan kaummat-ummatan jaman nakauna. Wayruun ummat jaman nakauna iyan sin Allah Ta'ala, in kamu magtaymanghud mari kāku' subay magkalu. Subay magbanta'. Sa' in katan pamandu' tungud pa khabariyan, ha aturan parsugpatan sin pangannal pa Tuhan, in katan ini sibu' in katan nabi. In puunan sin akida amuna in kalima la ilaha illallah. Parman sin Allah ha lawm Qur'an, بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا. Wala' kami nakaraak, nakauna rasul atawa nabi dayn kaymu, O Muhammad. Buwat malaingkan nagwahi kami kaniya. Ha tiyap-tiyap nabi nakauna, magwahi kami kaniya. Magdaak kami kaniya. نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا. In wahi namu' kaniya, in bayta' namu' kaniya, in daakan namu' kaniya, ya Muhammad. In wayruun mapatut pagtag-ipunan tunggal aku, in agi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ittifaq in katan ulama maglililay sin agama. Bang tungud pa akida khabariyan, wala' nagbidda' in katan kanabi-nabihan. Dayn jaman sin Adam, pa Nuh, Ibrahim, Idris, iban sin ibuhan nabi, sibu' in akida nila katan. Sibu'. Sa' awn hambuuk bayhu' sin agama, di' sila magsibu'-sibu'. In hambuuk bayhu' sin agama, akida, in hambuuk bayhu' pagtawagun shariah. Sara' niya. Sara' niya. Sa' in shariah duwa in lilayan. Awn hambuuk maana in shariah, nakalangkum ha katan agama. Lamud na in akida. Awn hambuuk lilayan in maana sin shariah. syariah yata'allaq bil ahkam. Butang sin hukuman sin sara' sin agama. Hatumud pa sara'. Awn sara' sin kaibanan Nabi, di' magsibu' iban sara' sin kaibanan Nabi. Sawpama, ha jaman nakauna, makajari magtiyaun in magtaymanghud. Ha jaman sin Adam. Sara' hisiyu yan, tuwan? Uy, na sara' sin Allah Ta'ala. Yatumtum amu in kissa, naabut biyunu' sin magulang usug in manghud niya usug sin apu' niya. Sabab in kabayaan sin Allah Ta'ala, in hukuman sin pagtiyaun, hipaasawa kaniya in kambal sin manghud niya usug. Kambal babai. Pag'ubus in kambal niya isab babai, hipaasawa ha manghud niya usug. Kakambal sila karuwa. Hukuman hisiyu yadtu, sara' hisiyu? Sara' sin Allah Ta'ala. Di' siya mabaya'. In tanda' sin magmari niya, naabut niya biyunu' in manghud niya. Unu in sara' yadtu sambil bihaun manjari? Magtaymanghud manjari magtiyaun? Di'. Mayta', ka'nu pa rin manjari, malugay na ibu tahun na. Sabab in pagtawagun sara' ha agama, pagtawagun siya inshaiyan. Baktulun siya duun ha masa kagunahan sin manusiya'. Apabila di' na siya kagunahan, pindahun sin Allah Ta'ala pa aturan duun. Biya' da pagzakat. In zakat, sin kaummat-ummatan jaman nakauna, di' manjari kaunun, di' manjari hinangun napaqa. Wala', bang kitaniyu nakaabut sin pagzakat biya' nakauna, tumahay in dila' ta. Way mahampit ta unu. Sa' mayta', in zakat tuwan subay pagsunugun. Di' manjari pagnapaqa ta unu sumbarang. Haram pa ummat. Haram. Na bihaun, apabila kaw magzakat kaymu fidda, ampa kaw mangilan kamu kay Tuhan, kami kay Tuan Abu Hasan, na makajari pa mi gamay-gamay, pa mi siyam lang. Mayta' nakauna hiyaram, mayta' katu' manjari? Di' mu kakitaan in pagtawagun flexibility sin agama. Tungud pa hukuman, maingat in Allah Ta'ala magpatup sin kagunahan sin manusiya'. Bakas hiyalal magtaymanghud manjari magtiyaun, pag-abut pila tahun, ibu tahun, hiyaram sin Allah Ta'ala. Bakas hiyaram in zakat kaunun sambil kambing, zakat sunugun sadja yan katan, dapuan. Sa' bihaun manga magzakat kaymu kambing, kawaa. Sumbay apak na pakahamparan ka sa' pagsapanaraka kaw kaibanan, makajari kaunun. Ha hukuman sin magtawbat, in ummat nakauna, apabila sila makalanggal sara' pa Allah Ta'ala, in hukuman niya, bukun biya' kaymu makajari hadja kaw magtawbat pa Tuhan, magtangis, mangayu' kaw kaampunan pa Tuhan, di'. In tawbat kaniya, subay bunuun in baran sin tau nagdusa. فاقتلوا أنفسكم، فاقتلوا أنفسكم، ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم. Subay bunuun in baran niyu, O kamu Banu Israil, jaman sin Nabi Musa. In bukkat sin hukuman kanila, apabila sila makalanggal sara' sin Tuhan, sibu' da dusa dakula', asibi' nakatatampal iban nakatatapu', in kifarat niya subay bunuun in baran sin tau nakalanggal sara'. فاقتلوا أنفسكم, subay bunuun in baran niyu, ذلكم خير لكم, amu yan in hikarayaw kaniyu, عند بارئكم, ha hadarat sin Tuhan niyu Allah. فتاب عليكم. Tawbatun kamu sin Allah Ta'ala, ya kamu Banu Israil. Mabukka' in hukuman. Malaingkan katu', unu in hukuman apabila kaw makarusa? Bang kaw makarusa, bang awn parinta Islam mahula', bang in parinta mu bukun datu' dakula', bukun pagtawagun detrimental pa society, di' ikabinsana', di' ikajujan, apa kaymu manusiya'. Kapagtawbat mu yan isa-isa mu. Mag-istighfar kaw, sumambahayang kaw, sumujud kaw, tumangis kaw. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ما استطعت وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي مغفرة من عندك إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا غفار. Minsan pa laung sin Nabi, simantuk in dusa niya pa taas langit. Bang kamu namung sin kalima ini nagdura imanun in pangatayan niyu ha suwara niyu, ampunun sin Tuhan in katan dusa niyu. In ummat nakauna bang makarusa subay bunuun in baran. In ummat ini bang kaw makarusa, malaingkan bang awn parinta Islam, bang in dusa mu dakula', nakabunu' kaw tau, saggaun kaw sin parinta Islam, bukun yan bunuun kaw pagtuy. Bukun. In hukuman niya in hinangun sin qadi ha lawm hula', uuhun in ahli sin kiyabunuan. Magmaap na ba? Di' ini kaingatan in magmaap mahalga' pa Tuhan. Uuhun sin qadi. Dihilan kabtangan nasihatan sin manga ulama sin mahkama. Paparidaun in pangatayan sin ahli sin kiyamatayan, magmaap kaymu bang kaw nakarusa. Na bang kaw miyaap na, masha Allah. Puas in parkala'. Buat malaingkan bang di' mabaya' magmaap, pangayuun sin qadi na isab, na bang di' mabaya' magmaap, na magdiyat na sadja. Ayaw in diyat, in hukuman sin diyat, iya in tau sin alta', in tau sin unta'. Pangayuun, uuhun in kiyamatayan. Bang di' da tuud mabaya', amuna yadtu in hikatu, mutang na sin hukuman qisas. Bang kaw nabunu' subay kaw bunuun. Sa' in awal sin paghukum, bukun kaw bunuun, pangayuun kamaapan. Bukun biya' sin ummat jaman nakauna, apabila nakalanggal sara', subay tuud bunuun in baran nila. Subhanallah. Subhanallah. In makna niya, hambuuk pangadjian dakula' tumtumun natu'. In agama Islam, duwa in pamayhuan niya. Aqida iban sharia. Na di' laung pwede nagbalik ha lawm kitab Usulul Fiqh Al-Islami kan Doktor Badran Abul Anain Al-Badran. In makna sin khabariyan iban inshaiyan, in aqida iban sin sharia. In aqida sibu' in katan. In hukuman magpinda-pinda in katan nabi. Awn pindahun sin Allah in masa pa masa. Nahundung sadja in pagpinda sin hukuman sin agama. Subay timurun in parman sin Allah ha lawm Qur'an, "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا." Hangkan in agi sin manga ulama, tungud pa manga ayat timurun mari pa dunya. Tungud pa manga ayat timurun mari pa dunya, tungud pa hukuman. Natammat in hukuman di' na mapinda sambil pa adlaw kiyamat, puas timurun in parman, "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا." Tungud pa hukuman. Sa' biya' na sin Nabi, tumtuman niyu, duwa ini in aqida. Duwa ini in hukuman. Sa' in tungud ha pagpuasa, sibu' kita. Pasalan in pangdaakan ha pagpuasa, sud dayn ha parkala' sin aqida pamarachaya in Allah nagdaak katu' magpuasa. Sibu' kita iban ummat nakauna. Buat malaingkan ha pagtunay sin pagpuasa. In bayta' sin manga ulama mufassirin, nagbidda' kita iban kaummat-ummatan jaman nakauna. In ummat nakauna biya' na sin agi ta kaina. Apabila nakabuka' sin waktu magrib, ubus magbuka', tumalu sin puasa. Maruman, pakunsum, subay kunsum mahapun, ampa makakinang bubuka' in magtalib. Ibu tahun in dunya biya' ini in pagpuasa. Sambil iyabutan ha masa sin Nabi Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ha waktu piyardu na sin Allah Ta'ala ha Nabi Muhammad, ha manga sahaba, in pagpuasa ha bulan Ramadan, diyaak sin Nabi nagpuasa in manga sahaba. In aturan biyutang sin Nabi kanila, biya' aturan sin kaummat-ummatan jaman nakauna. Bang kaw makabuka' na sin magrib, ampa kaw nakasambahayang Isa, ubus sin sambahayang Isa, talusun mu na in pagpuasa. Magbuka' kaw magrib, bang kaw nakatug sin waktu pagbubuka', in tug mu yadtu bilang buka'. Pagbati' mu di' na kaw manjari kumaun. Subay talusun mu na sin pagpuasa mu karuman. Pakunsum, subay kunsum mahapun. Makajari kaw imiyan kaw maantak 4 ka jam in pagpuasa. Hangka sasaat waktu ra in pagbubuka'. Amu yadtu in iyagad sin Nabi aturan. Bang ubus nagsambahayang na Isa, ubus Isa, tumalu sin pagpuasa. Way pagsahur. Way pagsahur. Wayruun pagkasud ha masjid biya' rikat, "Oy, sahur na kamu." Wayruun. Sambil unu in sabab mayta' napinda in aturan sin pagpuasa. In pagpuasa wala' napinda. Sa' in napinda amu in aturan sin pagpuasa. Unu man in bichara ku, amu in sara' sin pagpuasa, nagbidda' kita iban kaummat-ummatan jaman nakauna. Dihilan kita sin Allah Ta'ala gift. Dihilan wala' kiyarihila ummat nakauna. Sin waktu nakaminsan bulan puasa, nakakadtu in Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sin mahinaan, bang biya' sawpama bahasa taniyu, in agi niya, "Ya Rasulullah, hipagpidya ku hi ina' ku kay ama' ku, labi kaw mahalga' mari kāku'." Andu', bang awn hukuman sin Allah Ta'ala siksa' ha tau sumulang ha parinta niya, iban sumulang ha parinta sin Nabi niya, andu', ya Rasulullah, mabaya' aku mikisiksa' di pa ha dunya. In agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "Tingga' daw, ya Umar, mayta' unu in parkala' mu?" "Ya Rasulullah, sin kami, bukun ka, diyaak mu kami bang kami makabuka' na sin magrib, ubus magsambahayang Isa, tumunay na kami isab sin pagpuasa." Sumagawa' laung niya kami, ha waktu ku puas nagsambahayang Isa, naglilingkud-lingkud aku laung niya ha guwa'. Nakalabay na laung niya in asawa ku, ya Rasulullah. Sakali paglabay niya laung niya, mayta' pa laung niya, biya' na-imagine ku laung niya, in waktu pa aku pa kami tiyaun. Hati niya, tuwan, siya ku biya' bata' pa ku pa tuud sila. Kiyatumtuman ku laung in masa bata' bahu pa aku. Damikkiyan kiyatumtuman ku in asawa ku laung niya sin waktu gabudjan niya pa. Iyurul ku laung niya, wala' ku nakatahan, ya Rasulullah. Andu', nahinang ku laung niya nahinangun sin bana harap pa asawa, in parahal piyaglangan sin Tuhan kāku'. Nahayanat ku, ya Rasulullah, in baran ku, bang awn siksa' sin Allah Ta'ala ha ummat mu magpanulang sin hukuman iban parinta mu, ya Rasulullah. Andu', mikisiksa' aku ha dunya. Sabab di' ku katahanan in bukkat sin siksa' sin Allah ha adlaw kiyamat. Wala' nakasampu in Nabi. Sabab in Nabi Raufur Rahim. Bukun siya jabbar. Bukun siya mutashaddid. In siya maulung malasa ha ummat niya. Bang siya umatud ha sahabat, misan pa nakalanggal sara', piyauuna niya asal in ulung niya iban lasa niya. Sabab kaingatan niya tau biya' kaniya, taga napsu biya' kaniya. In nagdihil kaniya in napsu, bukun hi ina' niya kay ama' niya. Allah in nagdihil kaniya. Wala' nakasambung in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kiyabayta', awn gimasud dayn ha sipat, "Ya Rasulullah, andu', agad da isab kami," laung niya. "Bukun sadja sa," laung niya, "Umar in nakahinang bihan. Aku," laung niya, "sin kaibanan ti matapuk yaun," laung niya. "Mataud," laung niya, "dayn kamu magkahiyanat namu' in baran namu' ha dum sin pagpuasa." Subhanallah. Hikaisa ini sabab. Hikaruwa sabab, bang mayta' napinda in aturan sin pagpuasa. Awn hambuuk sahabat jaman nakauna pagtawagun hi Sirmatu ibn Qais. Hambuuk siya bariman magpuasa, miskinan pa dayn katu'. Miskinan. Minsan bulan puasa, yadtu siya agimba mag-uma. Ha paratan suga, mag-uma siya. Sabab bang siya di' mag-uma, wayruun kaunun sin anak asawa niya ha bay. Iban in sila manga sahabat, di' hikapinda sin aturan sin hinang nila adlaw-adlaw in pagpuasa. Sabab, mabuggat, makamdus in pag-iman nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun biya' kita ini, kapasaran ta in hinang ta. In hinang ta sumud kita pa masjid, o waktu rumah pa kita uan, duun kita biya' kita duyung ha lawm sin masjid. Pati-pati atun ta parilus, bang isaktu na. Pag'ubus saktu, di' kita manaw, bang pa kita sumud pa lawm tabu'. Biya' kita nagukab kansiya, mamimi kita pantalun iban badju', lumag kita pagbukaan ta. Nakup kita. Kamayta', masuk na in pagbuka. In kakugan ta magbuka kita lamisahan. Wala' ta kaingatan awn kakugan subay dugaing sin bariman, dugaing dayn sin ha lawm lay. In sahaba, sahabi, hi Sirmat ibn Qais, didtu ha umahan, uma, masusu. In gadji-gadji niya kailu, amuna in pagpakaun niya anak asawa niya. Hambuuk waktu mahapun sin pagbuka. Nakauwi' na siya pa bay. Pag-uwi' niya pa bay, sabab suga na masuk na pagbuka, nagdara sin pagbiya' katu' sangkul niya manga pala niya. In agi niya, ubus niya simalam ha asawa niya, laung niya, "Awn ka," laung niya, "kapagbukaan ta? Awn ka kapagbukaan ta?" Kahāti niya misan yadtu. Di' ka pagkadilingkud ini katan, ibut pa Allah Ta'ala. Makajari aku mangu, gana-gana muwi' kaw pa bay, wayruun makaiyan dayn katu', dayn katu', awn kapagbukaan. Sa' dugaing-dugaing pangasubu natu'. Lutu' dayn tiyapa. Laung niya, "Awn nakabira kamu piyutu. Didtu kaw mami, bang mapit, didtu kaw mapit." Awn didtu kaw paggilingun maraw ha kasa. Nakabira kamu gamay. Nakabira kaw juice, nakabira kaw buwahan, nakabira kaw kuwan. Allahu Akbar. Sabab mayta', amu sa yadtu bang kaw pa lawm tabu' in umatud kaymu napsu mu. Bang manjari sambil lamisan pagkarangan ista daw pa bay kailan. Pasal mayta' in napsu tumtumun ta way had niya. Sa' tumtuman niya in napsu, buwan niya la ammaratun bissu'. Amu na magdara kaymu mangingkatu. Dayn hadtu, manga jamaa. Pag-uwi' hi Sirmat ibn Qais, awn ka laung niya kapagbukaan ta. Mayta', miskin. Miskin. Marayaw sukud ta di' magpuasa. Bang mangalis aku pa tunga', didtu na kaw tau, mag-atud-atud na kaw, nanginapin kaw, matud kaw, magamay-gamay, mag-istakbar. Dayahan kita. In manga sahaba, muwi' pa bay umasubu pa bahasa, wa bang awn pagbukaan. Sa' in babai bariman, umiyan ha bana, misan pa wayruun, tagad kaw laung niya, awn da laung niya tagad hadja. Kaingatan sin asawa wayruun. Sa' manglawag siya, di' siya mabaya' dumuhun in hapdi' sin bana niya. Bukun kainu biya' sin kaibanan manga kaasawahan sin Muslim biya', aw, magmaap, bukun da isab kaw ri kaniya. Pag-uwi' sin bana pa bay, penjara biya' manga kalunggung da. Masugpat pa tingkilay niya. Amu na in pagbukaan, tanan amu na yan. Sa' laung niya, manga ista' kulaku, manga ista' batu. Subhanallah. Dumain na in bana muradtu, iban manga mangga-mangga niya biya' yan. In babai bariman, ampa na way sin bana niya, bang nanangun sin bana niya, di' siya tarasin. Tangari aku laung niya. Minit na in asawa, limingkud na kaymu, in Sirmat ibn Qais, masusug biya' ha kidlaw in bay niya, maliani. Ha kalingkud niya, iyabutan na siya waktu pagbubuka, wala' nakabalik in asawa niya. Sarta' sin laul niya, nakatug siya ha paglingkud niya. Laul niya. Hapdi', kahapun pa. Mahapun, ampa kumaun bihaun, bang awn makaun. Nakatug hi Sirmat ibn Qais, sin laul niya. Pagbalik sin asawa, kiyublaan in asawa, "O," laung niya, "kabinsanaan ha baran sin bana ku. O," laung niya, "kabinsanaan ha baran sin bana ku." Kaingatan niya, pagbati' sin bana niya, di' na manjari kumaun. Ubus na in pagbuka niya, limabay na. Subay na tarusun in pagpuasa. Na pagbati' hi Sirmat ibn Qais, way bichara unu-unu. Kaingatan in hukuman biyutang sin Nabi. Bang kaw makatug pagbati' mu, na magsambahayang na hadja kaw. Makabuka kaw, subay buka kunsum mahapun na. Sa' kaingatan nito in iman nila. In iman nila. Sa' in sila yadtu, من صام رمضان إيمانا واحتسابا. Hisiyu-siyu magpuasa sin bulan Ramadan sabab sin pamarachaya pangagad pa Tuhan, iban pagbista sin tungbasan ha adlaw kiyamat. Amu in akida nila. Tungbas ha adlaw kiyamat. Hangkan nakabuhi' pagkananaman nila hapdi'. Bukun biya' kita ini ihtisaban tarubain. Yatalik ta in sarap sin bubuka ha lawm tabu'. Bukun amu in bubuka niya tuud ha adlaw kiyamat. Dayn hadtu, nakatug siya pagbati' niya, way bichara unu-unu, nag-ayil hadja siya, nagsambahayang siya. Nagtahajjud pa dum. Nagtahajjud dum. Pag-abut subu nagsambahayang pa masjid. Ubus nagsubu, ini pabalik, ya in panyap niya, miyanu magbalik pa umahan, nagtagna' na isab nag-uma. Way bichara unu-unu. Laung sin bangsa ta magbichara Tausug, tik-tik kulung niya batu. Hati niya, way karungkan-rungkan niya suwara unu-unu. Na, bang yadtu na kaliyu in balik katu'. Ha. Katuan hadja kaw, di' hadja makasahul. Amu ini sadja makasahul ba tuwan? Pag mahina at yan, biya' bilu na in pangatud niya. Mangin na in pangatud ha asawa. Ragun laung niya magkita' sadja legal wife. Ang sa laung niya makatug sin dum. Na, gumuwa' da in babai. Manglawag in bagay mara niya magbitingkan siya. Bang way kasuysuyan niya, sin nagtalus siya, naglaggu siya, agad mapunung sin hapdi'. Sabab siya makasuysuy gumamgam. Basta laung niya tuwan, ustaz, laung niya. Para laung niya, awn pa laung ulung sin Tuhan. Mayta' tuwan? Bista kung karuy kami laung niya nakabati'. Na sa' in nakikulung na, pagtawakkal kita niya manga anak pa Tuhan. Hati niya kawasan pa, maglangkus kita niya. Na sakali tuwan, na yari na tuwan, naglangkus na kami ini. Kawasan Tuhan tuwan. Ummat kita sin Nabi, di' laung niya mag-ipun in Tuhan, bang yari kabausan na ipun niya. Una, sa to, sa bang niya talikun, sin waktu pagbubuka kabi, agad siya di' makaiginalan misahan. Di' makaun pa siya pagdum, iban masjid niya pa. Iban manga siyuru' niya pa. Iban pa siyanglag niya, iban pa sandwich niya, tinapay niya. Uy, hat wala' di' nakasahul, Ustaz. Amu na yadtu, mangi' tanaw niya bang di' makapaluy-suy. Sa' in manga sahabat nakauna, tiktik kaw batu. Way bichara nila. Yadtu, hisiyu man tumitais pa umahan. In kiyabayta' sin manga sahabat. Pag-abut laung niya ugtu suga. Nakakita' kami laung niya hambuuk tau. فألقى على الأرض مغشيا عليه. Himantad laung niya pa lupa' napunung. Kiyadtu namu' in sagi in agi sin manga sahabat. Andu' pa kita' namu' laung niya hi Sirmat ibn Qais. Amu in sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wala' nakabuka' sin kahapun. Sabab sin karu iban laul niya. Timalus nagpuasa hikaruwa adlaw, di' niya nakatahanan napunung ha umahan. Namimiyan in bayhu' niya, nangangadjat in higad simud niya sin hapdi' iban uhaw. Sa' wayruun bichara nila unu-unu. Di' sila lumugat bang unu in bayta' sin Nabi. Bukun biya' katu' ini magmaap da kuman sambil da kuman magtagna' sin pagpuasa, lumugat pa kita hindu' sin Nabi. Puasa kamu bang niyu kakita' in bulan. Bang karampuan kaniyu, napajukupan niyu hitungan in Sha'ban katuan. Masa way hindu' sin Nabi. Gumuwa'. Uy, tuwan, mayta' in makita', subay sadja mata. Bang kitaun sin pangannas, di' manjari. In jawab namu', manjari. Di' kaw manjari mag-agama bang di' maingat kumita' in pangannal mu. Sa' tumtuma, in pangannal di' pakarampuan. In ladju sin pangannal sambil adlaw kiyamat kakitaan niya. Di' yan karampuan. In magpakarampuk sadja ha pangannal bang tumaud in dusa ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masawal na katu' in adlaw kiyamat, bukun na masawal. Di' siya pagkarampukan sin gabun. In pagkarampukan sin gabun pangita' sin duwa mata. Bukun pangatayan. In bayta' sin Rasul, صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غم عليكم فأكملوا 30 شعبان. Kitaa niyu, puasa kamu kakita' niyu sin sahali sin Ramadan. Apabila karampukan kaniyu, in maana pangita' sin mata. In pagkarampukan mata, in pagkarampukan pangannal sin pangatayan, sa' pangannal sin mapukli. Masawa, in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In balik niya, subay da isab kaw magtakwim. Biya' diin, di' mu kaingatan in 29 kasubangan sin Sha'ban pagjaga bulan, may pagtakwim. Subay kaw pangitung sa' in agi sin Nabi, ha pagtagna' niyu sin pagpuasa, kitaa niyu yan. Masawa. Subay hadtu, gumuwa' pa tuud in lulugatan. Laung niya mayta' bihadtu. Hambuuk kasubangan na kahapun ampa bihaun magpuasa. Sa' di' na matu, misan pa duwa kasubangan. Basta in pikihan sin Nabi in pagtagna' niyu sin pagpuasa kakita' niyu sin bulan. Bang niyu di' kakita' pajukupan niyu itungan sin Sha'ban katluan. In maana in Sha'ban 29 in kabiasaan niya. Ini kakatluan adlaw amu in pagtawagun piyagsawhan laung sin maas-maas. Haram kita magpuasa duun. Yawm Shak. Dugaing ini manga jamaa, kiyaulungan sin Allah Ta'ala. Napunung hi Sirmat ibn Qais sa uhaw iban hapdi', ha pagpuasa ha bulan Ramadan, sa' wayruun pagmasukal nila pa Tuhan. Wayruun iyan na pa Nabi, "Paku' ku iban isab katu', ya Rasulullah." Wayruun na, oh. In had niya najadju in pangatayan sin Nabi. Nahansul in pangatayan sin Nabi. Ha hal sin manga sahaba, magkapunung ha pagpuasahan. Ha hal sin manga sahaba, misan pa liyang sila sin Tuhan, di' pasukul pa ahli nila, pa asawa nila. Andu', sabab sin taga napsu sila, tau sila, awn waktu duun, magpakasukul sila pa kaasawahan nila. Bang in Nabi Muhammad maulung ha ummat, tumtuman niyu, labi maulung in Allah Ta'ala ha piyagkandang niya. Di' na awn pagtawagun tahwilul hukm. Napinda in evolution sin pagtawagun, pagpinda sin aturan sin pagpuasa. Timurun in parman sin Allah Ta'ala, masuuk da madtu pa parman, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Sumungsung pa unahan, timurun in parman ini sabab hi Umar ibn Khattab, iban sabab hi Sirmatu ibn Qais. In agi sin Allah Ta'ala. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Hiyalal na kaniyu ha dum sin pagpupuasa. In maana hiyalal na kaniyu, bakas hiyaram ku kaniyu iban ha kaummat-ummatan nakauna. Ibutang mu in dunya, wala' ku ini hiyalal. Hiyaram ku ini dayn pa naawn in wujudul insan, al-bashariyah. Hiyaram ku kanila in magsuuk pa asawa ha waktu sin pagpupuasa ha dum Ramadan. Hiyaram ku kanila in magkaun ha dum sin pagpupuasa. Buwat malaingkan ya kamu ummat Muhammad, أحل لكم ليلة الصيام, hiyalal na kaniyu ha dum sin pagpupuasa niyu, الرفث إلى نسائكم. In sumuuk kamu pa kaasawahan niyu. Subhanallah. Exclusive. Tartantu hukuman. Wala' kirihil ha laksa' ngaibu nabi. 124,000 nabi iban rasul miyari pa dunya. Hambuuk nabi ra in dihilan sin mag-inum makan, iyan magsuuk pa asawa in hukuman ha pagpuasa ha dum niya, amura in ummat Muhammad sallallahu alayhi wasallam. هن لباس لكم. Ingatan niyu in kaasawahan niyu, siug sin pagkabuhi' niyu. Tamungun sin pagkatau niyu. In maana bang wayruun kaasawahan niyu halal kaniyu, andu' o kamu kausugan ummat Muhammad, biya' kamu hiyuhuan in pagkatau niyu. Sabab sumuuk na kamu madtu pa babai bukun halal kaniyu. Sa' tumtuman niyu magsukur kamu pa Tuhan. In kaasawahan niyu siug sin pagkatau niyu. Kiyatamungan kamu di' kakitaan aib niyu sin pagkahi manusiya'. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Damikkiyan in kamu, siug kamu, pamakay kamu sin kabuhi' nila. Bang bukun sabab dayn kaniyu awn usug halal kanila. Ampa bisu taynga miyadtu sila pa usug bukun halal kanila. Bisu taynga biya' da wayruun pamakay nila, mamanaw-panaw sila pangatud sin tau, mababa' in martabat nila. وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم. Kiyaingatan sin Allah, bunnal-bunnal tuud in kamu, O kamu manga sahaba, O kamu ummat Muhammad. تختانون أنفسكم. Dayn ha kalima khiyana. تختانون, magkahayanat niyu, paghayanatun niyu. Daran in ginhawa-baran niyu. Paghayanatun niyu in ginhawa-baran niyu. فتاب عليكم, buwat malaingkan tiyawag na kamu sin Tuhan. وعفا عنكم, iban miyaap na kamu sin Allah. فالآن, tumagna' bihaun, O kamu ummat. باشروهن. باشروهن. Suukin in kababaihan halal kaniyu asawa niyu. Dum Ramadan. وابتغوا ما كتب الله لكم. Muhutan niyu in kiyalukis gantaan sin Tuhan kaniyu bata'-bata' salih ha bulan Ramadan. Arakala' yan ha bulan Ramadan, in bata'-bata' salih gumuwa' dayn ha sulbi mu. Paawn sin Allah Ta'ala kaymu kakantaan, matibuk siya ha dum sin bulan Ramadan. Hati niya manga tuwan, magmaap, agama in bichara ta. mabarakat in pagsuuk sin usug ha asawa niya mula muna. Tuwan, mapahala. Mapahala yan. Natinggap daw manga Ramadan, lipatun mata-mata kami sin Allah Ta'ala. وابتغوا ما كتب الله لكم. Muhuta niyu in kiyarizki kaniyu diyanta' sin Allah bata'-bata' kaniyu. وكلوا واشربوا، وكلوا واشربوا. Pangaun-kaun na kamu. Ha dum, ha Laylatul Siyam, pangaun-kaun na kamu. Didtu na timagna' nagtau' in kaibanan jualan, patatawa niya, magpuas magbuka. Didtu na magtau' na kaw sin inuman, masaw paradol, bat kuhitun sin anak mu, mapasag kumaun. Tuwan, didtu na magsipit na kaw manga tinapay, tau' na kaw. Pasalan mayta' barakat sin ummat kaw sin Nabi, hiyalal na kaymu mag-inum makan dum sin Ramadan. وكلوا واشربوا. Pag-inum makan na kamu ha dum sin Ramadan. Hawnu marayaw ta, di' aku kumaun atawa kumaun, marayaw kumaun kaw. Gift sin Allah Ta'ala. Mawn in marayaw ta, magsahul aku atawa di', iban pa Tuhan. Ayaw mu pagmaria in dihil kaymu sin Tuhan. Ayaw mu pagmahukawi in piyagdihil kaymu sin Allah Ta'ala. Taymaa in dihil kaymu sin Tuhan. Wala' karihil ummat nakauna in hukuman sin pagsahur. In hukuman sin pagsahur, tartantu hukuman ha ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فتسحروا فإن في السحور بركة. Pagsahur kamu, o kamu ummat ku, ingatan niyu yan ha lawm sin pagsahur. Pag-ajal niyu, paghinamuk sahur niyu, tumtuman niyu yan in barakat kiyatawag sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وكلوا واشربوا, pagkaun-kaun na kamu, pag-inum-inum na kamu. حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود. Sahingga tumarrang kaniyu in tanud puti' dayn ha tanud itum. Tanud puti' dayn ha tanud itum. Hangkan na in Qur'an, magmaap, di' ta manjari in Qur'an, bang kita maingat mag-Arab, magkamakna ta in Qur'an. Sabab awn in pagtawag manga majaz atawa ma'nawiyan in gawi niya, bukun siya hakika. Tanud puti', sahingga tumarrang in tanud puti' dayn ha tanud itum, unu in tanud? In tanud amuna in pagkatahi. Sa' siyabbut sin Allah ha lawm Qur'an, in tanud puti' mukiyas dayn ha tanud itum, kinaya sin sahaya sin fajar sadiq. Sahaya sin fajar sadiq, kinaya sin tanud puti', in tanud itum amuna in katigidlum sin fajar. Siminglag in fajar, hangkaray, pag-ig sin sahaya niya, sumubli in katigidlum sin fajar. Nagdara siya duwa, in fajar, awn puti' niya, awn itum niya. حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. Sahingga tumarrang kaniyu in tanud puti' dayn ha tanud itum sin waktu fajar. Pagbuat niya in bayta' sin manga sahaba, makabasa siya kabilang niya manga kimmat ka'numan ayat, tawassul qira'a niya, basa niya. Ka'numan ayat basahun mu, maus-maus in basa, magbang na laung niya masjid. Hangkan na bihaun in fajar ta, tubtub pa lisag 4, kimmat iban manga 44 minit. Bang kaw maminat basa Qur'an, basa Qur'an, tawassul, ka'numan ayat, iban pa ka'numan ayat. Basa mu, mabiskay-biskay. Abutan kaw pa manga lisag 4 iban tunga', pagbabang na masjid. Yang kareta, ang bang siya. So, dayn hadtu, manga jamaa, kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Timagna' ha katurun sin ayat, kiyagbarakat sin Allah Ta'ala in pagpuasa. Makajari na kita mangaun-kaun ha dum sin bulan Ramadan. Magsahur, kiyagbarakat sin Allah Ta'ala. Kumaun kaw sahur, labi mabarakat dayn sin di' kaw magsahur. Mabarakat in magsahur. In ini ulung katu', dihil katu', wala' dihil ka ummat-ummatan zaman nakauna. Damikkiyan, Hambuuk dihil mahalga' kātu' sin Tuhan. Wala' yari ha ummat nakauna, amuna in Laylatul Qadr. In Laylatul Qadr, lamud siya hambuuk dayn ha dum sin karumduman sin bulan pagpupuasa, bulan Ramadan. Wala' siya karihi ha kaummat-ummatan jaman nakauna. Timagna' in silsila sin manga ulama, dayn ha amu in apabila laung niya dumatung in sahri sin Ramadan, bulan Ramadan, awn laung niya hangin dumupuy dayn ha sawm sin Arsh, pagtawagun Al-Mathira. Ha kaibanan qira'a Al-Muthira. Dayn ha sawm sin Arsh. Dumupuy siya, humuyup siya madtu pa kakabbun-kabbunan sin surga'. Humuyup siya pa kasapa'-sapaan, pa karahun-dahunan, pa kasumping-sumpingan, pa kasagbut-sagbutan sin surga', pa kaastanaan, tumugdan siya ha tandawan, humibal in tandawan iban manga lawang sin astana' malingkat ha lawm surga'. Apabila humibal in dahun sin hangin yadtu, bukun biya' sin hangin ta di, kuwan, humibal in dahun, buka' na kaw. Yan na laung mu higlenda. Mapoy na kita. Lawi-lawi manga tau di pakulan, yan, nagbubuka-buka. Ampa in hangin dayn ha sawm sin Arsh, dumupuy madtu humuyup pa lawm surga', apabila in dahun, biya' sapantun dahun sayd, kugdanan sin hangin yadtu paghibal niya, gumuwa' dayn ha hibal niya yadtu in suwara landu' maluuy. Biya' sapantun ini manga bahasa Anggalis, biya' awn melody niya. Awn rhyme, awn rhyme siya biya'. Gumuwa' in music. Suwara landu' maluuy. In luuy niya mahiluwakan. Maghibuk in mahadjana' ha lawm surga'. Tungguk sin surga', bidadari ha lawm surga', hurul 'ain timatagad ha tau dayn ha blangku ha lawm surga'. Mapukaw dayn ha katug nila. Pikil mu, no? Tau dayn ha blangku, isa pa ku, dahil ku biya'. Agad man kita duun didtu. Mapukaw. In agi nila, O Tuhan namu', هل من خاتم يزوجنا؟ Awn ka laung niya dayn ha manga ipun kalasahan mu hipabana mu kāmu', in agi sin manga hurul 'ain ha lawm surga'. Awn ka laung niya dayn ha ipun kaulungan mu kalasahan mu pasurun mari bihaun. Hipaasawa mu kami kaniya. Tuwan ku kami manga hurul 'ain, bang kaw dumatung madtu. Bang kaw makuug dumatung pa surga', labi in kuyag nila dagpakan mu. In agi sin manga malaikat, O kamu kanungnungan, ya Hassan, O kamu kasannyangan ha pangatud, karayawan ha pangdungug. Tunung kamu, biya' pa katu' relax kamu. Di' ku kaingatan ha Tausug, di' Tausug relax kamu. Asya ba, ayan, relax. Relax ka, relax na. Di' ka, bahala ka, may sunod. Kanta ku laung, tunung kamu. Tunung kamu laung niya. Wala' niyu laung kaingatan bang mayta' namihan in lingkat sin surga'. Sabab nainum-inum in tunggu' sin surga', bang bilad ha lawm surga', landu' dimingkat in surga'. Simung in hamut sin kakaun iban inuman dayaw ha lawm surga'. Dimingkat simung in sahaya sin kailaw-ilawan magsinda ha lawm surga'. Simung in pamayman lingkat sin bidadari hurul 'ain ha lawm surga'. O malaikat, mayta' bihan? Unu in sabab mayta' dimingkat in surga'? In parad in lingkat sin surga' hinang sin Tuhan. ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. In surga' wala' pa kita' sin mata. In maana niya, in maksud laung sin manga ulama, di' tupun iban pangita' sin mata ta, in surga'. Mabuta' in mata ta umatud sin lingkat sin surga', masimpug siya pa Tuhan. Masimpug. Di' tu mata ta, masimpug. Tupun hadja bang kita dihilan pangita' dugaing sin Allah Ta'ala. Damikkiyan in pangdungug ta, di' tupun dungug sin lingkat sin surga', suwara sin surga'. Mabisug kita. Masimpug, maluman, mapatay, biya' pitis in pangdungug ta. Dumungug sin suwara sin surga'. ولا خطر على قلب بشر. Damikkiyan, di' maukil, di' maparagbus, di' masipat ha lawm huna-huna ta in hingkat sin surga', maluman in huna-huna ta, di' niya marapat. Sa' bihan hingkat sin surga', amu in hingkat sin surga', hangkatu' sadja tubig didtu umanud mari pa dunya, lumimu' in katan pananum di ha dunya. Bihan na lingkat sin surga', dumuhun in lingkat niya, lipatun makamataud. Apabila dumatung in panagnaan sahali sin bulan Ramadan ha ummat Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hundung kamu laung niya, hangkan dimuhun in surga' lingkat niya, dimatung na ya kamu Qarratul Hassan, in panagnaan duun sin pagpupuasa sin ummat ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Magkukuyag sila katan. Malaikat didtu ha alam mataas magkukuyag. Dayn ha Baitul Izzah, ha Baitul Ma'mur, ha Lawhil Kalam, ha Lawhil Mahfuz, ha Sidratil Muntaha, ha Kursi, ha Alam Al-Mustawa, ha Arsh sin Allah Ta'ala. In katan malaikat, awn pa didtu pagtawagun Alam Al-Hadiratul Qudsiyah. Tugub sin malaikat magtakipun pa Tuhan. Magkukuyag sila katan apabila maabut in bulan Ramadan dumatung pa ummat Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mayta' sila magkukuyag, makalamud sila jakatan? Di'. Mayta' sila magkukuyag, sila magpuasa? Di'. Magpitra sila? Di'. Magtahajjud sila? Di'. Unu in kakugan nila? Mayta' labi sila magkukuyag dayn katu'? Magkukuyag dayn katu', sabab in kita tiyup-tiyup in pagkugan, bang dumatung in bulan puasa. Amura in kugan, in amu in manga tau nagtatalik, makapagtarawi na isab kita laung niya kuwan, mapahalaksan. Ikaw laung niya, bro, aku, ano, magtarawi, ikaw laung niya, kuwan in kuwan niyan. Laung niya, kuwan, tara, laung niya, magbalik pa, pagpuasa ila yan. Yan. Kuwan in hambuuk dayahan, mayta' kaw tuwan kuwan, makuha kaw laung niya, lipatun sin Allah Ta'ala in pahala' sin sarakat ha bulan Ramadan. Bang kita laung magzakat, lipatun maka-700,000, maka-700,000, 700,000, 700,000 laksa, maka-700, makamataud pa lilayun sin Allah Ta'ala. Makuha in tau panangarakka, makuha in tau pananambahayang, makuha in manga tau miskinan, andu', makampit niya kita laung jakat-jakat in dakuan. Makampit niya isab kita laung sarak-sarak in dakuan. In kamu tau dayahan na magsukul kamu na, awn tau miskin. Bang mayroon tau miskin, harap niyu pa kaw sarak kaw sa inyo. Bang kamu dayahan na katan, pikil mu. Way na tau miskin. Bang sadja kamu nakaabut biya' masa hi Umar ibn Abdul Aziz, problema tuud in tau miskin. Way mu mabaya' sadakkahan tau miskin, mapi' mu ha jaman sin Umar ibn Abdul Aziz. Sabab imuuk kanila in pamandu' sin agama. Labi marayaw in kumaun kaw dayn ha lasang sa'bu dayn sin magtayak kaw sin lima mu pa pagkain manusiya'. Maabut in tau dayahan, tumindug ha plaza, "Uy, hisiyu dayn kaniyu in mabaya' mag-asawa? Way sin niya, kari kamu paasawahun ta kamu." Wa? Pikil mu, manga turi ari-ari na blanko. Manga pila in magpasulat pa Quiritos. Oh, siyempre, manga turi tagasawa, magpasulat dito ay siya. Pikil mu. Sa' jaman yadtu wayruun misan hambuuk. Sabab in ummat jaman nakauna tungud sin pamandu' marayaw. Uy, labi mabarakat mag-asawa kaw dayn ha sin sangsa' mu. Sabab in pag-asawa sarat niya bang awn kakaus mu, من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Bang awn in kakaus mu pag-asawa pa, in maana in kaus mu yan, pagbarakatun sin Tuhan. In alta' piyag-ungsud mu, piyagtapakan mu, piyagpajamu mu, dihilan kaw karayawan dakula' sin Allah Ta'ala. Na in jaman yadtu, wayruun mabaya'. Hisiyu dayn kaniyu wayruun pag-usaha, kari kamu sarakkan tang pamilya mu asa nakasawa niyu. Mahang, maray misan awn kumawa' mahang. In kamatauran kanila, matupang in manga usaha. Sa' mabuntul in pagpandu' agama kanila. Na in kabalik ta madtu. In dayn di katu', amura in makuyag. magsasadakka. Amura in makuyag in tau matali magtahajjud. In tau malimuk kaniya magpuasa ha lawm sin bulan Ramadan. Sabab in bulan Ramadan, biya' sin sapantun bisita, timibaw pataas bay. Biya' diin, alupun ta marayaw, saginahun ta marayaw, hurmatun ta bang manga tau, hurmatun ta marayaw, daw magbiting-biting marayaw. Na kaibanan bay Muslim sumakat in bulan Ramadan pa bay nila. Biya' sapantun tabiya' dayaun kuting sadja huputan nila ha bay, bisan asipun nila. Bang yadtu biya' na sapantun mumi awn panalilan makaun. Tibin nila, insya Allah. Misan laung niya siya magjawaab niya. Tu ha panagnaan. Tu ha bitung. Tu laung ha ruhul. Pamanu na manga tinggilan di lakuan. Misan sa laung niya ustad mangukab kitab Qur'an. Siyam in 99 ha lawm Qur'an. كتب عليكم الصيام. Na unu laung in hati sin siyam? Pero niyu laung mapindahay maana. Kiyas-kiyas niyu laung niya makasud siya kamu narka'. كتب عليكم الصيام. Piyardu kaniyu laung in siyam. Siyam. Hangkan tu panagnaan tu ha bitung, tu ha ruhul. Kuwan. So, in hādtu manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labi makuyag in malaikat apabila dumatung in bulan Ramadan ha ummat Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mayta'? Sabab jaman nakauna, ha waktu nagpaawn in Allah Ta'ala kan Adam alayhi salatu wassalam, in agi sin manga malaikat, أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. O Allah, unu, maghinang pa kaw khalifa kan Adam? Magpaawn pa kaw kan Adam? Unu, magpaawn pa kaw kan Adam? Unu in maana sin unu yadtu? Bahasa Arab, ha lugha Arabiya, istifhamiyya. Sa' laung niya sin manga ulama, bukun in maana niya nangasubu in malaikat bang nag-ingkar sila, nagmungkir sila ha aturan sin Allah Ta'ala. Sa' ini laung isti'lamiyya aw istishkafiyya. Humajat sila bayta' dayn ha Tuhan yan bukisan kanila sin Tuhan, bang unu in sabab mayta' pa maghinang kan Adam. Bang hat in kagunahan sin Allah Ta'ala magtakipun kaniya, yari na kami, ya Allah, ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Yari na kami manasbih kaymu, manakdis sin zat mu. Di' kami magmaksiyat kaymu. Mayta' pa kaw maghinang kan Adam? Unu ba in maksud mu, ya Allah? In agi sin Allah Ta'ala, إني أعلم ما لا تعلمون. Aku ini in Tuhan sangat makaingat sin parkala' di' niyu kaingatan. In agi sin malaikat, arakala' ini namun sin Adam, iban anak apu' niya maghinang kajawra ha dunya. Magkahinang bukun, magkabulauk ha dunya, makasagbuwa ha dunya. Unu bunnal in bayta' sin malaikat? Bunnal malaikat sin malaikat? Bunnal. Sambil bayta' pa sin Allah, iyan sin Allah. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Tumarang pa susungun jaman in kahiluwalaan, maggimba, maglaud, sabab sin lummi' sin utu', kakahinang sin manusiya'. Magbunu', magtaymanghud, magkampung. Awn waktu misan pa sibu'-sibu' magkakalima la ilaha illallah. Ha tatkala wala' siminup in la ilaha illallah, didtu ha bibi' sin jantung nila. Timubu' sadja di ha patangan sin dila' nila. Wala' timubu' didtu ha lawm sin jantung nila. In parahal amu yan in pagbubutangan sin binhi' sin la ilaha illallah. Bunnal in bayta' sin malaikat. Sumagawa', in balik niya, awn isab parkala' sin anak apu' Adam, landu' kiyainu-inuhan sin manga malaikat. Wala' sila nag-imangkan in manusiya', nagnunuray sin hawa napsu niya, iyabutan sin bulan Ramadan. Yaun in tubig halal kaniya, mabuga' siya minum. Yaun in kakaun halal kaniya, mabuga' siya kumaun. Mayta' di' niya mapalabi in napsu niya magkaun iban mag-inum, hisiyu in piyalabi niya? Piyalabi niya in Tuhan niya Rabbul Alamin. Naajaib landu' in malaikat. Sabab in malaikat way napsu nila. Di' sila magkaun mag-inum, di' sila pag-abdiun, di' sila pag-uhawun. Ampa in yaun anak apu' Adam pag-uhawun, pag-abdiun. Laung niya, okay na yaun, kakaun haram, di' siya manjari kumaun. Tubig haram in manjari minum. Sa' in halal tubig niya, kakaun halal, sa' mayta' siya di' kumaun? Sabab piyalabi niya in lasa niya pa Allah Ta'ala, labi dayn sin lasa niya hawa napsu niya. Yadtu manusiya', hinang sin Tuhan paglaulun magtuy, kita' sin malaikat nakatahajjud duun. Yadtu manusiya', tiyugup sin Allah Ta'ala sin baya' magdunya. Sa' kita' sin malaikat tumaan duun nagtatangis sin lasa magtuhan pa Allah Ta'ala. Kita' sin manga malaikat, awn manga manusiya', tugup sin baya' mag-alta'. Kita' nila in katan tau maglibut pa dunya, sumud pa tau, maggimbalud, maglawag sin. Sa' awn kita' nila manga tau magtaga sin na, maku' magsarakka, maku' magpanabang, maku' magtihid, di' mabuga' tumiyu'-tiyu' in mataud ha pangatud sin mata nila. In padahal in katan tau di' mabaya' tumiyu'-tiyu' in alta' ha lawm niya. In sila ampa na tumiyu'-tiyu' ha pangatud, ampa na sila maku', naajaib landu' in manga malaikat. Labi awla in malaikat naajaib sila. Kiyabayta' sin manga ulama, ha waktu in Nabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, sung niya na sumbay'un in anak Nabi Ismail. Ha waktu yadtu, ha kiyabayta' sin manga ulama, Ishari, biyukisan sin Allah Ta'ala in hijab sin alam langit iban dunya. Piyarumul niya in katan malaikat piyatud mari pa dunya. Kitaa niyu in ipun ku, tiyugup ku sin ulung lasa pa anak niya. Sa' kitaa niyu bihaun bang biya' diin in hinangun niya, sumbay'un niya in lasa niya pa anak niya, mapalabi niya in lasa niya pa Tuhan niya. Subhanallah. Imatud in katan malaikat. Ha waktu in Nabi Ibrahim piyaanud niya, piyalud niya in laring mahait ha liug sin bata'-bata' malunuk tuud landu' rida magtuhan pa Allah. Ha waktu limud in laring, napirung sin katan malaikat in mata nila. وخروا ساجدين. وخروا ساجدين. Simujud sila, iban pagdamulmul nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bat tuy awn manusiya' bihaun. Ipun sin Allah Ta'ala, yari ha dunya magpapangaw tuud sin napsu dayn ha duhul buhuk pa duhul siki niya. Napsu magkaun, napsu mag-inum, napsu pababai, napsu maglasa pa anak, napsu magbay, napsu magdunya. Sa' mapalabi nila in lasa nila pa Allah Ta'ala dayn sin napsu. Mabaya' tuud sila mari pa dunya. Bukun isab laung sin pa mag-apologize. Awn sa laung sin siya magpasaylo. No, ha? Bukun isab biya' sapantun mangayu' kamaapan. Sa' biya' sapantun tumumtum buddi in malaikat. Sabab manusiya' nakatumtum sila. Bat tuy labi in Tuhan makaingat dayn kanila. Bat awn kaingatan sin Allah Ta'ala, di' nila kaingatan. Bat yaun in anak apu' Adam tuud sin napsu, maghibal in dugu' dum adlaw ha baran niya. Yaun in saytan maghibal ha dugu' niya. Sa' mapalabi niya pa in lasa pagkatipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. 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 Dayn hadtu, mabaya' sila mari pa dunya. Tumibay sila mari pa anak apu' Adam, labi-labi ha ummat Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mayta'? In tiyap-tiyap malaikat awn tartantu alam kiyabubutangan niya. In malaikat didtu ha Hadiratul Qudsiyah, didtu sila, di' sila makaig. Alam piyaawn dayn ha sahaya, nakaalup iban sin Arsh sin Allah Ta'ala. In taud sin malaikat didtu mataud pa dayn sin tau limahil mari pa dunya dayn awal masa pa akhir masa sin dunya. Awn malaikat didtu ha kursi, di' makaig. Awn malaikat didtu pagtawagun hamalatul arsh, nag-aalak sin arsh, tunggu' sin arsh, di' makaig ha arsh. Awn malaikat ha Lawhil Mahfuz, awn malaikat ha Lawhil Kalam, ha Baytul Ma'mur, ha Baytul Izzah. Ha sama'ud dunya, laung sin manga ulama, awn manga malaikat. Di' sila awn pagtawagun zone nila. Zone. Pangilikaw laung niya zone 1, na zone 1, zone 2, zone 3, zone 10. By zone sila. Di' na sila kapatut tumibaw mari pa dunya bang maabut in dum Laylatul Qadr. Hangkan bang dumatung in bulan Ramadan mari pa dunya ha ummat sin Nabi Muhammad, makauna dayn katu' kuwan in manga malaikat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in kamu bukun makuyag, di' ta maunu, awn na makuyag dayn kaniyu. Yadtu ha taas langit manga malaikat sin Tuhan. Magkakari na sila. Di' ta kaingatan, dum yan, kunsum dum, wala' niya bayta', supaya kita di' magkalisuan. Tungguan ta in bulan Ramadan, dum-dum sambil pa dunya. Bang maabut in dum Laylatul Qadr, manaug sila mari pa dunya. Piyaawn sila dayn ha sahaya. Makajari sila magparagpus, manga manuk-manuk, manga kawa'-kawa'. Misan biya' manga suping malingkat, magparagpus sila tau, harus yadtu makajari kanila. Di' sadja sila magparagpus dagbusan tuwa mangutkut. Di' manga has, kajalanging, di' sila magparagpus bihan. In manga malaikat. Ini in pagbiddaan sin malaikat iban jin. In jin makaparagpus na isab siya, manga ragpus tuwa, ragpus kahuy, ragpus batu. Sa' in pagbiddaan nila, mahukum in jin sin pagbunu' kaniya duun ha ragpus pagparagpusan niya. Bang siya nagparagpus manga iru' sawpama ampa muna-bunu', magad siya mapatay. Ampa in malaikat, nagparagpus siya puting, ampa muna binsang in puting napatay mu, di' mapatay in malaikat yadtu. Di' siya mahukum duun ha piyagparagpusan niya. Laung sin maas-maas taniyu nakauna, ha piyagtaguban niya. Magtagub ba sila? Magtagub sila. Di' sila mabunu' duun. Ampa in jin, mahukum in kamatay nila duun ha piyagtaguban nila. Di' in piyagparagpusan nila duun mapatay sila. Manga timbak mu, manga has, magad sila mapatay. In sila piyapanjari dayn ha sahaya. Manaug sila mari pa dunya. Wala' pa kita nakakita'. Nabi Muhammad nakakita'. In panagnaan kita' ni Jibril alayhi salatu wassalam, nagparagpus manusiya' mawn kaniya. In agi kaniya, "Iqra', basa kaw." In agi ku laung niya, "Ma ana biqari', bukun aku mamasa." Tapus manusiya' laung niya. In agi kaku', "Basa kaw, iqra', bukun aku mamasa." Bang kamu ini piyabasa ha Nabi. Awn didtu manga kitab dira niya basahan. Awn didtu manga karatas. Awn siyulat didtu ha lawm batu, sumuk batu sin Hira. Laung niya basaha kunu' ini, A B C D. Biya' tu ba? Atawa awn didtu nabasa kunu' ini text, Muhammad, basaha kunu', iqra'. Awn biya' tu. Wayruun sin sulat. Bang kamu unu in pabasa ha Nabi. Na ilmu' ha lawm yan, laung niya. Uy, ilmu' ha lawm sa laung niya, tuwan. Na yan, kaya tuwan, guru da sa Qur'an. Malawm. Unu in pabasa? Unu in pabasa Nabi? Bang kamu. Tiyu'-tiyu'. Asal lagi' nakakumara siguru kita, tas Qur'an, kita ku na kami. In pagbasa mataud kaginis. In kita ha literal interpretation, hawpu utuk. Mag-iyan, bang magbasa, awn sin sulat, basahun. Na bang wayruun sisulat, manjari basahun, manjari. Dugaing-dugaing pangadji', dugaing-dugaing basahan. In manga psychologist, magbabasa utuk, manga upat, manga dupang, manga upat, manga dupang-dupang yan. In psychologist, basahun nila in pi'il palangay sin tau. Hibal mu. In manga tau, in manga intuk niya, magbichara siya. Dumu patron nila biya'. Pandukan nila hibal mu, basahun nila in pi'il mu. Way sa tuud kiyasusulat didtu. In ngan niya magbasa. Bakas kamu nagpa-X-ray. Nagpa-X-ray kamu. Amu in negative didtu. Daw mu harap mu tu pa radiologist. In radiologist, pangadji' nila yan in magbasa X-ray. Ha lawm sin X-ray, wayruun duun ABCD. Way alif ba ta duun ha lawm. Sa' reading, basahun. Awn aturan sin pagbasa kaniya. Laung niya, nakapalit laung niya lungs mu. Laung niya, nakatun kaw bakas huli, yan bingkit ha lawm sin lungs mu. Sawpama, nakapalit, pa unu-unu na. Basahun nila yan. Kakitaan nila in luun pagbasa. Dugu' ta mabasa. Laung niya mataas uric acid mu, cholesterol mu. Hisiyu in makabasa, manga medical technologies. Dugaing in basahan sin medical technologies. Dugaing in basahan sin psychologists. Dugaing in basahan sin astronomer, maglupad pataas langit yan. Dugaing in basahan sin botanist. Dugaing in basahan, dugaing mataud in aturan sin basahan. In katan piyapanjari sin Allah Ta'ala hipabasa ha Nabi Muhammad. Basaha in hangin. Basaha in dugu' mag-ibadah baran mu. Basaha in bahi mu magtubu'. Basaha in baran mu maglaas. Subhanallah. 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 Mabuag in maana. Hangkan laung sin manga ulama, in maana sin basaha, pahama, pangadji'a. Pangadji'a in paglaas sin baran mu, pangadji'a in paghibal sin dugu' mu, pangadji'a in alam yadtu, pangadji'a in agama mu, in katan in pangadji'a. وسنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. Sung hipakita' namu' kanila in kasabunnalan. In ayat namu' ha taas langit, sambil pakanyup-nyupan sin baran nila, sahingga tumarrang in yan kasabunnalan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na manga jamaa, in agi sin malaikat, اقرأ. In agi sin Nabi, ما أنا بقارئ. Giyulgul niya aku, laung sin Nabi. Giyulgul niya aku, bang niya pagulgul niya kāku', naglatus lagbas, nagmisla' in jasad niya iban jasad ku. Sambil laung niya pa lawm sin raw'a ku. Raw'a, amu in ubbut sibal ha lawm manga urat yan, nakasud man in malaikat Jibril alayhi salatu wassalam. Tagda' in kasud yadtu, grabe pa kaw malaikat. Uli na bukun siya jasad tau. Jasad malaikat dayn ha sahaya. Mabaya' kaw kumita' sin sahaya, mag-penetrate pa lawm baran. Siyabbut mu kaymu mag-X-ray. Unu in makakita' sin bukug ha lawm baran mu, sa' di' mu kat makitaan. Sahaya sa tu, radiation niya. Amu in ray, amu in sahaya. Tumugdan pa baran ta, siminup pa lawm, surun niya sambil ugat dugu' ta. Piyagmupama yan katu' sin Allah Ta'ala in malaikat makajari sumud sambil pa lawm raw'a ta. Pa lawm jantung ta. Sabab in sila piyapanjari sin Allah Ta'ala in sahaya. In agi sin Nabi, nakapamung na siya, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Usip pinalawa. Kiblaan in Nabi, nag-atud in Nabi, bang hisiyu in tau. Nag-us-us in Nabi, gimuwa' dayn ha Ghar Hira. Pagguwa' niya, kita' niya nagbalik in Jibril. Ha dagbus bukun na biya' sin dagbus kaina. Ha lawm sungab batu biya' da siya daku' tau. Ha guwa' mayan kita' ku laung sin Nabi simasantuk in tuktuk niya pa ayan. In laggu' niya namidbid in Nabi Muhammad, miyuga in Nabi. Namigpit in Nabi timagan pa Makkah, in agi sin tau Makkah. Nalupang na laung niya, kita' niyu na. Di' laung niya makundung, makadtu pa gari hira, didtu magtuy. Nakajinan sa laung niya, majnun. Marayaw laung niya hiyakdik. Nalait laung in pikilan niya. Makaulung-ulung laung niya Muhammad, marayaw usug pa isab laung niya. وما صاحبكم بمجنون. In agi sin Allah, bukun in kiyaawnan sin iban niyu hi Muhammad, bat nalulupang, bat kajijinan. Bukun. ولقد رآه بالأفق المبين. Hangkan yan bihan namigpit siya, niyuga' siya, nangadjat siya. Kita' niya in Jibril بالأفق, ha ayan, mubin, landu' matarang. Masawa. Kita' niya in daggu' sin jasad sin Jibril, niyuga' in Nabi. وما هو على الغيب بضنين. Bukun in kiyaawnan hi Muhammad bat kiyapuk niya in kasabunnalan. Kita' niya gaib. Hisiyu-siyu sin Nabi kita' kunu' marakula'. Ay sin manga tau nabihan ni Muhammad. Imangi' kunu' ini. Kaulung-ulung. Na, ikaw laung, ikaw magkadtu-kadtu pa gari hira, bat laung kajitu, kajinan, baik kay Muhammad kajinan. Majnun. Majnun, kajinan. Peringat ku na jamaah. Manaug mari in malaikat ha dum Laylatul Qadar. Maunu in taud nila, landu' mataud. Unu in maana sin al-qadar? Qadar, in layla, in layla, dum. In layla, dum. Duwang kaginis in lilayan sin dum nasabbut ha lawm Qur'an. Ha usul tafsir. Hikaisa, apabila siya nakira, nakira, in maana sin nakira ini biya' manga laylan, way alif iban lam niya. Bukun al-layl. Atawa bukun siya mudaf iban mudaf ilayh. Atawa bukun siya mausuf bi sifatin. Atawa man'ut bi na'atin. Nakira siya, in maksud niya tingian waktu sin dum. Biya' sin pag-Isra sin Nabi, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا, way alif iban lam, laylan, in maana kiyapanaw sin Allah in Nabi niya Muhammad, tingian waktu sin dum. Buat malaingkan apabila in kalima layla ma'rifa siya. Awn alif iban lam, biya' sin manga والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى. Sumapa aku duun ha dum, al-layl, awn alif iban lam. In maana tumagna' dayn ha kasadlup sin suga. Bang lumangkap in katigidlum niya, sambil maabut in subu, in ngan niya al-layl, dum. Buat malaingkan apabila way alif iban lam, bi sifatin nakira, pagtawagun sin manga ulama, bukun siya manimpusan ha dum. In Laylatul Qadar, manimpusan siya karuun, pasal pagtawagun siya mudaf, iban mudaf ilayh. Layla, misan siya sifatun nakira, sumagawa' in siya mudaf, ala idafiyah, in al-qadar mudaf ilayh siya. Laylatul Qadar, nahinang siya hambuuk kalima. Nahinang siya hambuuk kalima, Laylatul Qadar. In maana sin Laylatul na Al-Qadar, in qadar, lilay sin manga ulama lugawi. In hambuuk maana sin al-qadar, ini gantaan. Gantaan, tupungan. Tupungan ba? Gantaan. Kaya sa sawpama laung niya, اشتريتها قدر 20,000. Nabi pa laung niya magkulang maglayu manga 20,000 na ini. Kaw magkulang labi, hati niya tupungan, gantaan. Qadar. In hambuuk maana sin qadar, bayta' sin manga ulama, al-qadar, ad-dayq, ad-dayq, dayqun, dad, ya, qaf. Dad, ya, qaf. Dayqun. Dayqun. Bang ha Tausug, ha Sinug, masikut. Masikut. Unu siya, masikut? Masikut, ha? Masikut. Amu Tausug, masikut. In maana, way kaliklian. Di' siya kautan. Makiput bang manganuhan. Di' awn kuwan. Masikut. Dayikun. Ngiyanan in dum yan Laylatul Qadr, Laylatul Dayik. Sabab laung niya kumiput in dunya bisan bihan in taku' niya. Kumiput in dunya sin taku' sin malaikat panaugun mari sin Allah Ta'ala, mipit in dunya. Ha dum Laylatul Qadr. Makabuka. Makabuka. Manaug mari in malaikat. Amu yan in hambuuk maana in bayta' sin manga ulama sin al-qadar. Al-qadar. In hambuuk maana sin qadar, tukungan. Tawagan taan. Sa' in bayta' sin Allah ha Al-Qur'an. إنا أنزلناه في ليلة مباركة فيها يفرق كل أمر حكيم. فيها يفرق كل أمر حكيم. Sabunnal tuud piyaturun namu' siya ha dum mahabarakat. Ha lawm sin dum mahabarakat yan, yufraq, masilang na, masilang na in tiyap-tiyap pakaradjaan sin Tuhan. Hakim, ha lawm bistahan. Ha lawm aturan. Unu in maana niya ini? Mayta' laung sin manga ulama kaibanan niya in dum Laylatul Qadr? Mayta' laung ampa magbutang gantaan in Tuhan? Mayta' laung ampa magbutang gantaan? Sawpama Laylatul Qadr bihaun, ampa bihaun magbutang gantaan in Tuhan? Bukun ka laung in Allah Ta'ala asal awn na gantaan, wala' pa naawn in langit iban lupa'. Unu laung in maksud sin Laylatul Qadr? In bayta' sin manga ulama, manga ulama ahlul ma'rifah. In agi nila, أنه قد قدر المقادير قبل أن يخلق السماوات والأرض. Sabunnal tuud in Allah, asal niya na biyubutangan gantaan in luun sin langit iban ginlupaan katan, ha wala' pa dimatung pa wujud. Way pa kita', way pa kiyasabutan. Asal awn na gantaan. Adapun laung in qadar, سوق المقادير إلى المواقيت وتنفيذ القضاء المقدرة. سوق المقادير إلى المواقيت. Utungun in gantaan, utungun in katan giyanta' sin Tuhan, hibutang pa kawaktu-waktuhan. In maana niya, awn gantaan, awn gantaan mu, kakaun mu. Sa' di' kaingatan sin malaikat bang ku'nu kaw pakaunun. Sawpama ha lawm gantaan sin Tuhan makaasawa kaw. Sa' di' kaingatan sin malaikat bang ku'nu kaw makaasawa. Ha dum Laylatul Qadr, utungun in gantaan niya hibutang pa waktu. Aturun sin malaikat ha Lawhil Mahfuz, hi kuwan, makaasawa na tuud siya tahun yan, na dimatung in gantaan niya. Makaasawa siya bulan biya' ini, adlaw biya' ini, waktu biya' ini. Nakakuwan. Awn gantaan. Sa' way makaingat sin waktu sin gantaan, bang harap pa kaw itu waktu niya. In maana sin qadar pagbutang gantaan, bukun maghinang gantaan. Magkawa' sadja sin gantaan hibutang pa kawaktu-waktuhan. سوق المقادير إلى المواقيت وتنفيذ القضاء المقدر. Sarta' magtunay sin giyanta' mawn pa bakas pasal giyanta' sin Allah Ta'ala. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Didtu na kaingatan sin malaikat ha dum Laylatul Qadr. Bang maunu in taud sin rizki mu tahun ini. Bang pila karut bugas in mara mu pa anak asawa mu tahun ini. Bang upat karut da, andu', wayruun mahinang mu. Amura upat karut, minsan kaw mag-umay. Kaingatan na sin malaikat bang unu sumampay kaymu upat karut ha lawm sin hangkatahun. Kaingatan nila. Na bang unu yan laung niya tuwan, na bang isab kita magduwaa pa tuwan. Manjari ba isab, parakala' kadang-kadang pa sin tuwan, na magsukul pa tuwan, magduwaa pa. Kaya di' aku sumikul, kaya sin di' ku nanti magduwaa. Ini yan ilmu' sin manga puting, tumagad sila sin gantaan. Taga gantaan yan sila, taga kaun sila. Sa' di' sila maingat mag-usaha biya' katu', di' sila maingat magdamista biya' katu', di' sila maingat mag-drive biya' katu'. Dugaing kita, sa' milya kita sin Tuhan. Yan yan ilmu' puting, Ustaz. Ilmu' manga ambaw, ilmu' manga ambaw. Tumagad sila sin gantaan. Ampa in kita dugaing. In kita dugaing. In kita magduwaa pa Allah Ta'ala. Awn nagiyanta' katu' ha dum Laylatul Qadar. Kaingatan na sin malaikat bang unu dumatung in rizki mu di ha dunya ha lawm sin hangkatahun. Kaingatan na sin malaikat bang kaw makaanak ha lawm sin hangkatahun di ha dunya. Bang unu in anak mu pagurus, unu pag-anak. Kaingatan sin malaikat bang kaw datungan masakit ha tahun ini, kaya bang unu waktu ini sa lawm sin sakit mu. Kaingatan sin malaikat bang unu in katan jumatu ginhawa-baran mu, kabuhi' mu, ha lawm hangkatahun. In limiyu hangkatahun. Way makaingat sin gaib tungud Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولا يعلم الغيب إلا الله. Buat malaingkan in gaib ha lawm sin hangkatahun, hipamalayak sin Allah, ha dum Laylatul Qadar, in kiyaganta', yadtu ha hadarat sin Tuhan, in rizki hikuan, in karayawan hikuan, in kasakit hikuan, in kamatay hikuan, gumuwa' ha dum Laylatul Qadar. Kaingatan na sin malakal maut bang hinda siyu naman inabutan kamatay ha lawm hangkatahun. Kaingatan sin malakal maut bang hisiyu in marugtul sin JP sin karatungan problema musiba ha lawm sin hangkatahun. Kaingatan na didtu sin manga malaikat bang hisiyu in kumuyag, hisiyu in masusa ha lawm sin hangkatahun. Hangkan na in kita manga tuwan, awn giyanta' sin Tuhan, sa' mangayu' kita. Biya' sin duwaa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kibayta' mu riwayat. Ya Allah, اللهم وإن كنت كتبتني في ديوان الأشقياء فامحها عني واكتبني من ديوان السعداء. فاكتبني في ديوان السعداء. O Allah, bang in kiyaawnan ku ha dum ini kiyalukis mu in ngan ku ha diwan sin tau mangi', bat in aku makapaghinang mangi' ha lawm tahun ini, andu', ya Allah, papasi kaku'. Sulata aku pa diwan sin manga tau marayaw. Awn pagpangayu'. Marayaw in awn pagpangayu'. Dayng sin tau di' magpangayu', madjam sin manga puting. Madjam sin manga ambak. Tumagad sadja sin ganta' di' magkamatay dito. Ampa madjam manusiya', magpangayu' kita pa Tuhan. Sabab baytaan kita sin Allah Ta'ala, أنتم الفقراء إلى الله. In kamu marhajat kamu pa Tuhan. Unu in pus sin Tuhan nagpatumtum ini katu', in kita marhajat pa Tuhan, bang kita bukun subay mangayu'. Bukun kami yadtu. Subhanallah. Subhanallah. Marayaw magpangayu'. Na tuwan mapinda in gantaan, mapinda in gantaan. Sa' bukun in maana mapinda ha itungan. Mapinda biya' sapantun way barakat, papagbarakatun sin Tuhan. Makajari papagbarakatun in 5 tahun bang mu nanamun mahinang 4 tahun. Makajari bang di' pagbarakatun in kayman tahun nanamun sin tau biya' 10 tahun. Subhanallah. In kita yari ha dunya biya' kaw sapantun ama'. Bang kaw nahinang ama', tumtuma ikaw in Rabbul Bayt, ikaw in Tuhan ha lawm bay mu. In magbutang gantaan sin kakaun sin anak asawa mu ikaw, ikaw in magbutang gantaan. Abi ini bugas, hindi ka bugas, hindi ka kanggi, hindi ka daing, hindi ka sukal, hindi ka asin na. Ikaw sa magpangantaan, mag-budget-budget, ikaw magkuwan gantaan niya. Kaya upama yan katu' sin Allah Ta'ala, ikaw in Tuhan ha lawm bay mu. Dumungug kaymu in anak asawa mu, magtaat kaymu. Bang mag-iskul in manga anak mu, ikaw in magdihil gantaan sin budget kakaun nila iskul. Ayaw in kaymu ba'un mu, kaymu ini, pila ta pagdiyamukan. Pila ba'un sin anak mu. Ha, inda abu, watong. Unu ka watong, aku. Watong, watong. Antu yan tu, antu lu anak mu, pila mu pagpila. Hisiyu in nagbutang gantan? Ikaw. Kapag bayad pa sin tau katan, di'. Sabab ikaw in mag-usaha. Anak mu, ikaw in magpaparinta kanila. Dihilan mu. Kawa' minat, di' na mu pagpila. In nagbutang gantan yaun ikaw, bukun hisiyu-siyu. Sa' in pangasubu, awn makapinda sin gantan. Sa' in Allah Ta'ala, sa' ini ha, piyamarintahan mu. Amu waktu in anak mu, nagpanaw man, nagbalik pa bay, di' mamudat. Ma, kanati kay sa dito ni. Uy, bay nakaabuhan ku. Okay ku na. Nanga, problema. Kulang sa iya. School lang niya, magdagan-dagan kayo, magpanin-panin kami lang, magpanin-panin, namawala sa kulung niya. Pagbiya' pa iswat, pagbiya' pa iskin, di' na kulang pa in kuwatong niya. Duwa nila is mga lima. Ha? Bang anak in mangayu' kaymu, dapat tulungan mu, tuwari. Mayta' mu pindahun in gantaan mu. Ikaw in magbabaya'. Mayta' miyurat kaw anak mu? Wayruun. Mayta' mu pindahun? Makaraus da isab kaw. Kana pa ba isab laung niya ama? Bang magkuwan kami laung niya, di' kayo mga libusa, pangusaw pa laung niya ama, bagay-bagay ku. Wayruun na ama niya, naku laung niya, mag-build ka na pag-racist na mu. Hibdil ku laung niya. Ganapan minsan sin anak mu, tuwari. Ganapan mu. Unu in sabab napinda in gantaan mu? Sabab niya, hikaisa. Hikaisa, piyangayu' kaymu. Bang way nangayu' kaymu, di' mu na isab pindahun. Kay sin kaibanan anak mu, di' mu na pagkaas na ku, pila palawa na. Ampa in yadtu nagbalik kaymu, ganapan kaw isab laung niya ama. Hikaisa piyangayu' kaymu. Hikaruwa niya in nangayu' kaymu kakasihan mu. Bang in nangayu' kaymu yan tau rubain, dihilan mu pila nangayu' gaganap kaymu, pamungun mu. Sa' mayta' ganapan mu sa' anak mu kakasihan in nangayu' kaymu. Napinda in aturan mu sa' piyangayu' kaymu sarta' in nangayu' kaymu kakasihan mu. Hawnu mahalga' in pangayu' sin anak pa ama', in pangayu' sin bariman pa Tuhan niya Rabbul Alamin. Ubus in gantaan sin Tuhan Allah Ta'ala. Hawnu mapuyat kaw in anak mu magpangayu' kaymu, iban di' magpangayu' kaymu. Hawnu kaw mabaya' anak mu, daw magdara, magsukat kaymu, in anak mu di' makasip kaymu. Mangkug kaw in anak mu mangayu' kaymu, bang kaw ama' jatu, awn waktu dugalan pa kaw, bang kaw pangayuan, bang wayruun hikarihil mu anak mu. Bukun kaw dugalan kaniya, sa' dugalan kaw barang mu, mayta' wayruun siya hikarihil mu kaniya. Sin kaingatan in anak mu kalasahan mu. Labi-labi manga mag-iskul, manga baun, manga kay pila college na anak ta, way na hikarihil mu, wayruun na sin. Dugalan na kaw ha lawm bay, bukun unu in karugal mu. In karugal mu, barang mu, mayta' kaw wayruun nakabaksi, dan in anak mu ka-iskul, in karugal sin. Marayaw in magpangayu', magduwaa. Magduwaa, in tau di' magduwaa, madjab sin manga sattuwa, madjab sin manga puting. Wallahi. Bukun kita miyari pa dunya tumagad sin gantaan sin Allah Ta'ala. Miyari kita pa dunya maglawag dali kasuuk ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asal dayn gantaan mabaya' kaw iban di' iparang sin Tuhan. Asal awn قد قدر المقادير قبل أن يخلق السماوات والأرض. Awn na gantaan piyaun sin Allah Ta'ala, ha way pa naawn in langit iban sin ginlupaan. Sa' in maana sin qadar, ha dum qadar, Laylatul Qadar, kawaun in gantaan ha hadarat sin Tuhan. Hipamahalayak sin Tuhan hangkupat malaikat. In gantaan sin hangin, in gantaan sin kamatay, in gantaan sin rizki, in gantaan sin umur di ha dunya. Kaingatan na sin malaikat tunggu' sin laud. Bang maunu in kusug sin hangin tumugdang pa laud sin ari naglangku. Ha waktu sin bulan Ramadan, ha waktu sin bulan Shawwal, ha waktu sin bulan Zilqa'dah, Zilhajj. Bang in ganta' ha lawm sin ganta' ngadtu Laylatul Qadar, in pusu' sin alun subay tunga' metro sadja umangkat dayn ha level sin dagat, ampa hinang sin malaikat 2 metro, siksaun sin Allah Ta'ala in malaikat ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولكنهم لا يعصون الله. Sumagawa' in manga sila tumtuma niyu, لا يعصون الله ويفعلون ما يؤمرون. Di' sila mamaksiyat pa Allah Ta'ala, hihinang nila sadja in daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-malaika. Kaingatan na didtu sin malaikat in hambuuk duyan, kahuy duyan tumubu'. Bang pila in mahinang niya bunga ha lawm sin hangkatahun. In tiyap-tiyap hambuuk bunga kaingatan sin malaikat bang pila in bigi bunga kaniya. Di' manjari lumabi, di' manjari kumunang. Kaingatan na sin malaikat in taud sin tu' si pulan tumu' mari pa kawman niyu ari na bangku. Bang in taud sin tu' 5 milyun tu' ulan, di' manjari palabihun misan hangkatū'. Siksaun sin Allah in malaikat ha adlaw kiyamat. Sabab in katan unu-unu ha lawm gantaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In katan unu-unu duun dumagbus sumariat magpinda pagpangayu' sin manusiya' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manaug mari in malaikat, إنا أنزلناه في ليلة القدر. Bunnal-bunnal tuud in kami, hisiyu in iban sin Allah Ta'ala? Awn iban niya, awn Tuhan dugaing. Mayta' siya nagsabbut ha lawm Qur'an, bunnal-bunnal tuud in kami hipabassa kaymu, ha supaya makatumtum kaw, hipagbiat kaymu, ayaw kaw mangaku isa-isa mu. Hisiyu kita? Aku sa laung niya nagkawa', aku sa in nag-adjal, aku sa, aku sa, aku sa, ikaw, ikaw, ananiya pagtawagun, aku, aku, selfish. Sa' subay kita magbalik biya' pangaddatan sin kapu-apuan ta nakauna. Lumabay kami, tuwan. Isa-isa niya ra. Lumabay kami. Sa' in siya pangatud niya dugaing siya iban sin baran niya. Buhi' pa siya. Bang siya mapatay, way na siya baran niya. Di' na siya makaiyan kami. Bukun kami yadtu. Akida yadtu. Sa' in kita udju-udjun ta, hisiyu in iban niya. Siya sa' niya limabay. Siya, siya na. Siya, siya. Oo, summa bini makaya. Daman-daman na. Lumabay kami. Kaya in manga aso na, amun kaya. Unu in maksud niya, lumabay kami, dahun in baran niya. Sa' kaingatan niya maabut in waktu libin niya in baran niya, paihun da siya sin Allah in baran niya. In baran niya yadtu da madtu pa lawm lupa' hikubul. In siya pakain, in siya muwi' madtu maglayag pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وإنا لله وإنا إليه راجعون. Akida. Hipaghindu' katu', tupun in Allah Ta'ala imiyan ha lawm Qur'an. إني أنزلته في ليلة القدر. Bunnal tuud in aku piyaturun ku siya ha dum Laylatul Qadar. Tupun in Allah, hisiyu makalaag? Sa' in Qur'an tumtuma niyu, in hambuuk dayn ha maksud sin Qur'an, hipagbibiat sin pangaddatan ta bukun marayaw niya. Ta'dib. Di' kita makaiyan aku, aku. Sa' laung niya tuwan, malingkat, sa' laung niya na, in yan kami sa' nagkuwan ba. Na, in yan kay tuyu'-tuyu' na mag-asal tuwan. Marayaw lumumun, yan pangaddatan pati kupu. Sa' bukun kaw mag-iyan na, aku sa, aku sa, paglugay-lugay, bang bukun aku, isab mahinang. Mahinang kaw kuwan. Sa' kaulun na, bang bukun in kaymu. Sa' kami, biat, ta'dib sin Allah Ta'ala. In hikaisa, hikaruwa niya, hipagpatumtum katu' laung sin manga ulama, in pagturun sin Qur'an ha dum Laylatul Qadar. Awn manga malaikat kiyaatasan sin Allah Ta'ala nagdā sin Qur'an, dayn ha Lawhil Mahfuz, harap pa Baytul Izzah. Malaikat, فالتاليات ذكرا. Sumapa' kunu' na malaikat maglalangan magbabasa sin zikir Al-Qur'an. Amu in manga malaikat siyabbut sin Allah ha Suratul Abasa. بأيدي سفرة، بأيدي سفرة، كرام بررة. In Qur'an bakas ha giyunggungan ha lawm lima sin manga malaikat magbabakti tingga dawa pa Tuhan. Qur'an. Ha lawm lima nila. بأيدي سفرة. Ha lawm lima sin manga malaikat safara. In safara ini magtutulak-tulak. Jamu sin musafir. Safir. Safara. Mayta' sila iyanun sin Allah Ta'ala magtutulak-tulak musafir. Dayn ha Lawhil Mahfuz, harap pa Baitul Izzah, way na balikan, makaminsan. Maunu taud nila tuwan, di' ku kaingatan tingga daw in taud nila. Ha pagnakurangan sin malaikat Jibril alayhi salatu wassalam. Unu in Qur'an biya' nila? Unu in Qur'an biya' nila? Amu in Qur'an ini kakas biya' ini? Sual. Bang kamu, unu in Qur'an biya' sin malaikat pa Lawhil Mahfuz, dayn ha Baitul Izzah. Amu in Qur'an ini, ini. Hisiyu in naghinang sin kakas ini? Hisiyu in naghinang sin dawat ini? Tau. In Qur'an bukun makhluk. In ini kitab. Al-Qur'an. Kitab. In Qur'an dayn di amu in nyawahan sin kiyasusulat yari ha lawm. Amu in Qur'an. Adapun ini makhluk. Sa' in pagkachipun ta amu in nyawahan ha lawm niya ini, lilayan ha lawm amu in Qur'an. Amu yadtu in diya sin malaikat dayn ha Lawhil Mahfuz, harap pa sama' dunya, sahaya siya. Amu na tuud in Qur'an, bakas piyangayu' sin Allah Ta'ala ha langit iban lupa', pagkabudburan, mabuga' tumayma' katan. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Sabunnal tuud bakas namu' biyugsu', piyangayu' in amanat hambuuk lilayan amu in Qur'an. Pa langit iban lupa' pagkabudburan nagmari, di' mabaya' duma. Bukun nagmaukaw sa' mabuga' duma. فأبين أن يحملنها وأشفقن منها. Nangadjat sin buga' ha kadakuan sin amanat Al-Qur'an. Kabuga' nila ini katas da ini. Misan batak-batak mara niya ra. Sa' di' nila mara amu in pamandu' ha lawm niya yaun. Nyawa niya yaun. Kabuhi' niya yaun. Amu yaun in bukun makhluk. Amu yaun in kalam Allah. Amu yaun in pagtawagun azali, kari asali sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' siya magkalawa', in siya kari asali sin Tuhan. Na bang yan hapalun mu, basahun mu, subhanallah. Siminu pa lawm sin pangannal iban kabuhi' mu, in sipat kari asali, kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahalga' sa. Mahalga'. So, in hadtu, diya sin malaikat, بأيدي سفرة كرام بررة. In Qur'an bakas ha lawm lima giyunggungan sin malaikat magtutulak-tulak, mulia sila pa Tuhan, barara, tingga dawa magbabakti sila pa Tuhan. Diya nila mari pa sama' dunya. Jukup 30 ka juz. Jukup 30 ka juz. In pagda nakaminsan. Liyangan sin laksa' 1000 malaikat. Hikaruwa aturan sin pagturun. Dayn ha langit dunya, harap mari pa banwa dunya. Diya sin malaikat Jibril, juz ba'd juz. Tingian, dayn ha tingi, piecemeal laung sin bahasa Anggalis. Inut-inut diya pa Nabi Muhammad, 43 tahun in lugay niya. Dayn ha Makkah pa Madinah. Imakna in pangumulan sin Nabi, 4 tahun. In panagnaan ayat sin Qur'an, amu in ayat اقرأ باسم ربك الذي خلق. 43 Adapun in lugay timurun sin Qur'an katu' hangka juz mari pa dunya. Harap pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam in kahinapusan waktu sin Nabi 63 tahun. Timurun kaniya in kahinapusan ayat sin Qur'an, amuna in ayat, فاتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Halli'i niyu in hambuuk adlaw, uwian niyu hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Bang bihadtu in dum Laylatul Qadar, in pagturun itu pagturun panagnaan. Pagturun panagnaan 30 juz, juku'. Hangkan in Muslim di ha dunya, apabila maabut in diyuman sin bulan Ramadan, magtuyu' sila magbasa Qur'an, mangambil sila barakat, biya' sa kaula-ula, magad kita ha paglangan sin laksa' ngaibu malaikat nagdā sin Qur'an 30 juz, dayn ha Lawhul Mahfuz, harap mari pa sama' dunya. Bihaun na siya ini katu' magmaap, nagaan-gaan ta in pagbasa Qur'an ha bulan Ramadan. In manga ulama nakauna, magmaap tuwan, malayu' tuud kitaniyu ini bihaun pa manga ulama nakauna. Awn hambuuk tau, miyamagad kan Imam Shafi'i, kiyalupahan ku in ngan niya. Makatamat niya in Qur'an ha lawm sin bulan Ramadan, makakatluan basahun niya ha lawm sadja sambahayang. Hati niya hangkarūm, siya hangkarūm, 30 juz. Sumagawa' in Imam Shafi'i, in Imam Shafi'i rahimahullah, magkatamat in Qur'an ha lawm bulan Ramadan, ha lawm sambahayang niya basahun, makakanuman. Hangkarūm, makaruwa niya matamat in Qur'an. Mangigpit in siki niya magbasa sin Qur'an ha lawm sambahayang. Imam Shafi'i. Hawnu in barakat iban sin manga kita biya' diin sila nakauna. Ubus, ujud-ujud pa sin kaibanan. Manga guru ku nga di' katu', niya pa laung Imam Shafi'i, Imam Shafi'i, Imam Shafi'i. Di' na pagbarakatun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misan pa siki taumpa nila, tuwi kita makaabut. Biya' diin na bang ilmu' nila, bang pamaham nila, bang dilayan nila ha agama Islam. Na mura-murahan, di' na aku makapahaba', masuuk na in waktu. Ini bang awn biya' nakasaan, sin kabtangan ku biya' masapla-sapla dumugun niyu, na pagmaapan natu'. Karna' in kami ini na nagpasampay sadja tuwan, taymanghud niyu agama. Asal da sa in agama, bang awn tumayma', alhamdulillah, bang way tumayma', na damikkiyan, وما علينا إلا البلاغ. Sa' in iyaamut namu', bang mayan matayma' sin manusiya' in pamandu' sin Allah Ta'ala. Sabab in hambuuk sadja tau, kapanduan parahan sin Tuhan. Dihilan kami karayawan sin Allah Ta'ala, mahalga' pa in sin dunya iban sin dunya. Kiyabaya' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لأن يهدي الله بك رجلا في سبيل الله خير لك من الدنيا وما فيها. Mura-murahan. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.